Pirthe adang along Christian arat mate Jisu aphan kekroi arat asengkan abang ason thakthaksi Matijong achiklo niphai 25 arni Jisu pirthe hache arni mate arni kethe arni pining lethot sitame Christmas talon pon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo along kedo Jaljuri Baptist Church along sitame Jisu aphan kekroi arat do-an Christmas talon dun. Bangso Christmas katalon ahut athepi ke-en pon lake ning kangsam arecho. Isi aningdengpi 9 lapen ta angdengso 6 ensi pining Matijong achiklo niphai 25 arni Christmas talon ingsamjin pen Arnam aphan kero karcho pachun pon. Bangso Christmas re Pastor Hilson Singnar DBC ahin pensi bangso Arnam aphan kero karcho jalin pon. Lapen te bangso ahut ke-ongdung arat atum chetongdunsi alir alon pidun pusi ilitum News 24 Karbi Anglong apherangke Papuram Singnar ahin pen birta nangpale. Chihokpiklo ne Hemphu aphan, pirthe ne pahachedunlo nephan. Chihokpiklo ne Hemphu aphan, pirthe ne pahachedunlo nephan. Hirjume arve pijangsi, pu-an keme apirthe.